Sige, mas pasi. Ayaw sa patutong. Palwa. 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 Okay. Sige, naman o. Palwa. Okay. Final na, final. Sige. Paula. Ay, Paula. Palwa. Pero sa atin, hindi ba na nanay? Okay lang. Correct. Ang pangangailangan niya, murang nanay na. Matinding ka kailangan. Sige. Unsa imong pangalan? Palwa. Dili mo edad? Palwa. Unsa ka? Palwa. Imong ilong ula? Palwa. Ako, Ted. Sumang ka mauy. Kaya nga, uy, hasanlat ng sakto. Sige. Si Abi, malaman si Abi. Malaman si Abi. Go mama, Abi. Palwa. Palwa. Paula. Kasi tawing me. Tawing, kaon wing. Dali. Dali. Sunod. Si tawing me. Bless Eya. Palwa. Paula. Ay, mga batano na po, mga batano. Sige, baka naman. Mapili man siya, oy. Sudapak daw iya, sudapak. Sudapang mabulot. Sudapak. Luceris ko naman. Yan! Ako na nagkasagin din lagi na makatawat lagi. Oh, may winner na! Oh, dance na! Nag-request pa sa DJ. Oh, go! O, doon kayo mahulog. Oh, go na! Go! Oh, dance na, dance! Dance! Soda pop. Dance na! Yan, isabit, tira, isabit. Oh, that's Go, dance! Dem. Mari. Oh, go, go, go! Wow!
Sige. Ikaw po, Ning. Palwa dito, Ning. Palwa. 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 Paulo. Palwa. Paula. Sige. Asa si Timmy? Palwa. Palwa. Ben, ayusin mo. Paulo. Paula. Okay. Lupigan ng mga magulang. Sige. Unsay naa karon? Palwa. Pila ni mo edad? Palwa. Taga-asa ka? Palwa. Paulo. Paula. Grabe. Ay, may request. Sige. Alinda. Ako tawag, taga ka na rin. Si Palwa. Say Paulwa. Palwa. Pawa. Palwa. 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 Imong ilong mura. Palwa. Palwa. Ayun na, oy. Palwa. Palwa. Wala ka. Sige. Kaya pwede kay Paula yung tingol. Palwa. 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 Paula. Palwa.